Noko saltamani yaglo bubagrani buma rasmata phaisok paikha hongor strike chobawo bubagrani chobawo thangmani yak khali phiroglak abo haikeno bwkhakra khlaite thancha khlai choba khlaina nangnai joygo tongnai rokbo bubagra phaya sak chungino tongnai lukurok chayai ningyawi topisa khlaijak hayake ba khlaino tongo haikeno hongor strike hathai kotorni choba haikeno nai tongdi nokbar Sisana zora sofekha basara zora sofekha basara zora sofekha অনেক ক্ষমা চাইছি কারণ আমরা কাজ করছিলাম আপনারই কাজ রাজারই কাজ আমরা ত্রিপুরা সব থানসারা একসঙ্গে থাকবো আমরা দেশের প্রগতি জাতীয় প্রগতি সবে জায়গা ভালোবাসা অনেক আমরা দেশের মধ্যে অনেক জাতি আছে আর আমরা সঙ্গে मिले আমরা যে आदर्श त्रिपुरा যেটা আমরা বানাইতে চাই সেটাই आप लोग हिंदी में हम कुछ थोड़ा सा बोलते हैं हमारा देश बहुत प्राचीन देश है इस हम लोगों का इतिहास आप लोगों का इतिहास जो सभी लोग जानते हैं हम लोग बहुत जाति को लेके बहुत से ट्राइब्स बहुत से धर्म को लेके एक साथ हम लोग ने त्रिपुरा को सुंदर बना के रखा आज हमारे देश के जो गरीब इंडिजिनस आदिवासी लोग हैं वो चाहते हैं सम्मान वो चाहते हैं बहुत ही साफ ढंग से